Yampa 5,000,000 ngu yagura table ya 5,000,000, kwonka yagira ntagamba eiziina ryeye ku yagura table ya 5,000,000 sente zizi. Nyowe kyangye n'okwebaza. One, I want first thank ministers who have supported so far. Twineho Minister Balaam Namere, Minister Rwamirama, the Deputy Speaker of Parliament and many other people who are coming on board and 30th it will be fun. Abantu baaze kwija omu bwingi, ba minisita bariho, abantu boona nk'oku Pastor Twine yagamba, you'll be shocked nabo barasuubira kwija, abakutakwija baije. So mwena mwije, abari mwe mwabanzaho nk'oku mwija hanuya eriizooba. Mwije omugisha kandi guest of honor waitu arikuba ari surprise na Lilian taramumanya aze kumurebera aho kwonka imwe mwija kandi murete na family zanyu nimwe murahesa omukoro ekitinisa na Lilian tumusurprise amanye abambarara kushatu baramukunda na Isingiro ate oriyo wakurebire owisingiro yakureba hati omu Serena isho wandebire. So mwena buri omwe aine obujurizi nk'oku turi hanuya kandi ebyeshongo byenda hamya birakwata ahari buri omwe. Isho wakurebire buri notandika oramaho orugire niwe ori hanuya. Itwe abaturebire turi kabaroko omu nshozi hati batureba omu State House, nitwe twine obujurizi. So eryo izooba nanye nyine obujurizi. So ndabebaza, mwebare kwija, mwebare kukunda Lilian, kandi Lilian abantu aba nk'oku bakukunda niwe gye orukundo gumwe gye bagarurize. Webare munonga. Thank you so much. I think tufuneho omuntu nk'omwe babiri, then bahindure session egi, then yakira Michael MC, manager wa Tricia. You can as well come and say something just so twakureho. Yes, aha niwe kitiinisa okurya aha rubaju nawe yetebeekanise kugira ngu ogire eki wagambaho. Yes, twakwakira. N'abakiira mwena abaiza kusupportinga Lilian Nabaasa. Takumanya kurungi, kwonka all her songs ninzikunda munonga, zimbiitsizeho. Nyowe ninye mami wa Tricia, nanimbashaba mwena abanyankore bitu, ninduga Ibanda, abakuruga Ibanda, abakuruga Mbarara, abinkora nabo Muragwa, abitukutura nabo Kampala, mwena mwije ebiro 30 tushagise, tushagike Lilian. Okay, let's have JBL. JBL. Yes. Nagira eki yagambaho. Yes. Aha. Twakwakira. Thank you. Good afternoon, everyone. My name is Solomon, representing Jambula Studios, or commonly known as JBL Studios. We are excited to be part of Lilian's concert. We are the leading production house. We are responsible for sound, light, screen, stage production, and we are excited to be part of Lilian Nabasa's first concert in Kampala. What I would like to assure everyone that we've put in a lot of effort and planning to make sure that this concert goes on well and smoothly, and it is going to be enjoyable for everyone. So we are very excited. We are 100% prepared. Everything is ready, and we can't wait. Thank you. Thank you so much, JBL Studios. Representative kuruga Salt Media. Yes, ani wasa kugira eki wagambaho. Salt Media. Yes. Tubasiima ebimukozire. Thank you so much. And after Family TV also get ready. Yes. Then after nza kuba ni bagambira udisho. Yes. Salt Media, twakwakira. Ruhanga simwe, Mukama nabakunda. Okay, ekitiinisa ekinaza kugambiramu ni kihango munonga. To be open, I was not given any speech from my bosses, but Salt Media is well represented. The special message from my bosses will be special to Lilian. She will be invited. Obwire obwingi ebyaitu nibihwera omu compound ya Salt Media so owaayiziremu Herbert Twine akimanyi, Levixone our brother akimanyi but Lilian you have our full support as Salt Media from up to down nokimanya and I can assure you in Jesus name your concert is going to be successful may God bless you. Thank you so much family TV yes okay then after okay. Ruhanga asiimwe. Ah, amannya agange bampita Buyinza Family TV. Tusanyusa obalaba bannange mujje mubeewo ku kivulu kya muganda waffe Lilian kwagaliza birungi byokka. Amina thank you so much. Nindeeba omuntu ahanikire omukono omu dakiika nk'emwe emwe just before we welcome uh, okay ah, twakwakira. Good evening all. Jonan Muhairwe aka Gambano my name. I'm a youth leader, Kampala district at KCCA. So for me, Nabasa Lilian is like my sister. We are from the same village and the same district. So when I support Lilian, no, there's no harm in all. So I, I first appreciate our people who are in VIP for the goodness of Lilian and all members here. So as a youth, specifically for us, we are ready to support Lilian. Come 30th of August, we shall call all the young people to be part of us. That is what we can agree to do so. Nothing we can give Lilian, but just pray for her. Being the first time in Kampala, you should not go back to Isingiro as how you are. So for us as young people, we shall sit and see how much we can at least support you. Thank you very much. Thank you so much. Ogu n'owa muheru nanisha muhambo ekyo twakuriwe just kakye. Yes. Tugambire ekyokukora ekyokugambira Lilian Nabasa. Ogu n'owa muheru then nyakiire Michael MC twakwakira. Been an ambush, but it's okay. Ah, Mukama asiimwe. Brenda yebare byona ebyokukora Lilian. Amaziina ni Maclean. Ah, Lilian munywani wangye ahabw'okuba nanye ndi omunyisingiro nkamwanjura omu family yangye aba family yangye bamukunda n'okunkira James tari omukoro gwakukweta okabura niwe atwire na nabikora n'okutukiza mbwenu tusiima Ruhanga ahabw'embabazi akatamba yebare iwe okeshongora nkiri omwana za kaberebere zaitu kandi kandi tusiima embabazi ezikubiisizeho so bantu mwe reka tugure tickets nyowe ninja kumobilizinga kiconco Brenda nompa eri ei nkugwamu abantu baitu aba yellow nibaija kusapotinga nitwija kubaho kandi tickets nitwija kuzigura Mukama asiimwe bantu mwe mwebare kwija kubeeraho my sister. Thank you so much. Right now katwakiire ko MC and naruga aha Next Media Uncle Mark tumuteere engaro z'amaani bantu mwe arikwija azitware omu maisho omu part endiijo twakwakiira. Yebare munonga ab'eishe-emwe Mukama asiimwe. Nyenda kusiima Ruhanga owatureta aha banange tweyanza nyo tweyanzeege. First of all let's put our hands together for the Lord Almighty. Kandi shabe ngu we also clap for the people that are seated here first of all. If you know these songs you sing with me. Tukwaniriza mu studio za TV yaffe. Ebibuzo kwanze ndikuyita obitwegambire nakyolisebo komaawo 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 olimba oluddako baana bange tuvuddeyo twesitudde eh, eh, wategedde kano tugubye eggwanga mujje eh, eh, bantu bange mujje ng'oluddamu ate lwe twatandikidde Turn the replay on the replay. There is a song that uh, that uh, most of you might not know. I know the average age may be interesting here, but uh, I, if you look at this lady here, and you remember a song that says, Embundu yanje Yesu, embundu yanje, eh, embundu yanje Yesu, niwe magara, eh, embundu yanje Yesu, embundu ya, embundu yanje, eh, eh, eh. Yeah. Do you know a man called Mubali? Do you know a man called Mubali? Ladies and gentlemen, let's welcome this great man. Tumuterere omu ngaro. It's such an honor. Yeshitamire Chiij. What a privilege. Now, before I invite uh, the host, I'm going to ask that uh, uh, I welcome. Okay, they've told me I have a team that is streaming live. So the whole Uganda is watching. And I know so many of you may not have time, but there is a stream that is happening live on our wonderful TV West and Radio West. Mbwenu mwebale munonga kutukunda. Eh, mwebale munonga. I have a very beautiful community from Next Media. I only had to be part of the MCs of the day, but also I'm privileged to be here with, with a few people representing Next Media. The person who had to represent Next Media didn't make it to this day, but that was God, and we bless the name of the Lord. Konka ntwenda kubanza twebaza mwena abari aha. I have different bloggers, different media houses. We also have a team from Salt Media. Banange tubakubireko mu ngalo. We have a team from Family TV. We have a team from Baka Electronics, some of our big sponsors from Mbarara, tubaterere mu ngalo, basebo na banyabo. We also want to thank Fresco Supermarket in Mbarara, Mwebale Munonga. I also want to thank the JBL studio team. Thank you so much. We also want to honor the presence of Agri Motors. Hee, hee. Abo babedemuko. We also want to thank Ankole Pharmacy. Thank you so much for powering this. We want to thank Global Coaches, Obugaro. Yaffe. We want to thank people that, of course, tamper with our appetite, our SAMS, Foods and Industries. Thank you so much. Now, ladies and gentlemen, allow me to take the opportunity to first welcome this awesome gentleman who has blessed some great generations before us. Omukundwa kandi munywani witu Mwami Julius oijo twakoreho really. Mukama waitu asiimwe. Mukama asiimwe munonga. Praise the Lord. Nyenda kusiima Ruhanga munonga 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 kurugira kimwe aha ntobo y'omutima gwangye ahabw'okuba amaziina baga bagambira ndi Muhoozi Julius kandi ndi omwe aha baremiire omu kweshongora gospel music nyowe ndemiiremu eh, oyihireho challenges ezirikwija obundi abantu nibaija banca bishi kokuzireeta orugamu kokuzireeta ogyenda konka Yesu tarasigire yatugambira ngu kuturakure tubiryeho aa turemereho kusya obu turagire turuge omuri egi nsi. Nyenda kusiima Ruhanga bwa Lilian. Lilian n'omwana wangye nkamukunda nk'oku nakunzire abandi baana abakweshongora music, I mean gospel music, ahabw'okuba itwe tukagira obuzibu bwingi obu tutandika tukagira obuzibu nonyine njuka obu nayeshongora nimwije munondesa akataama kangye kakambeera akataama naronda ahu ndakate habura nkaba ngyenda nza ow'omuntu mweshengyereza bishi tureka tukarekodinga akantu aka oka aa te gospel music mm. Mbwenu hati ku ndikureeba hati nitwe twahika aha ninteekwa kusiima Ruhanga munkwase kutombora munonga mbwenu ogu takamanyire ngu ndi omu kintu kihango nosha mbwenu akataama ku karigireho naabagambira esente z'omuntu yaabaire akaguzire okashoberwa akataama kandi Ekyo tinkukimanya enyima, kwonka nyowe ekinkumanya ni kimwe, akaba naavuga piki owaakaguzire. Akaba aine piki n'obu waakuba ari aha nkaakigamba. Kwonka ku twaherize, ku yaaherize kugira akataama ako, yaagura motoka. Ahabw'okuba nkaashanga abantu batsimbire layini nibagura akataama nibagura compacts. Kwonka hati ninsiima Ruhanga kureeba ngu hati tihakiriho struggle nk'eriya. Hati naitwe nibatwakiira, nibakweta, bakunteerera amasimu buri izooba buri izooba n'abantu baingi. N'ahabw'ekyo Ruhanga twaba tutamusiimire nituba tumuriire ez'amaani. Ekindi n'okusiima Ruhanga nyine ahabwa Lilian. Toruginyiro ahabwa Lilian n'abandi beshogozi aba gospel kuremeraho challenges n'obu zirikwija kwonka mukagira muta n'abarikwija barikurondamu sente kubarikuhika bashanga harimu abaremeiremu nabo challenges bazigumira Bashanga baahinduka kandi baaza aha muramwa gwenyini. N'ahabw'ekyo tugumizemu, nimbashaba ngu tugumizemu, mwongyere ku, Pasita mwongyere kutushabira, mwongyere kushabira abaana aba, bongyere kuhamya omurimo gwa Ruhanga. Nyowe kuruga rukumi rwenda kyenda, nyine records zangye, buri gathering ei naabaire nzaho, abantu abaajunwa mbahandiika. Abajunwa tukaburira engiri mbwenu abu na participating mbahandiika. Niinyenda kusiima Ruhanga ahabw'okuba aha shaaha omu mwaka ogw'enkumi ibiri ikumi nkazizamu nashanga hajunirwe abantu 2000. Tikugira ngu n'ahabw'engiri yangye nyenka kwonka nanye nkwataniise n'abandi engiri abantu bakajunwa. Kandi omuri abo harimu abu na specifyingira ababaire banteerera amasimu. Hariho omwojo Gaba akarugire Makerere yanteerera esimu nyeshongwire ekikopo yagira ati, Yebare munonga Mukama asiimwe kukukozesa nyowe mbaire nanogire mbwenu hati nyikiriize Ruhanga yanjuna. Nashanga bari abantu 18. Abari batyo. Mbwenu tugumizemu, ninshaba ngu tugumizemu. Tugumizemu kandi turikukora ebi, naaza kurugaho naaza kuheza. Eky'okubanza, ku oraabe nooyeshongora ebyeshongoro, obe noomanya ngu ori omu kituuti noogamba ebigambo by'engiri kwonka iwe obitamu art. Okimanye otyo. Ekyo ni kimwe. Ekya kabiri, ku oraabe ori omubuurizi w'engiri, Hashemereire kugira abantu abaajunwa ahabw'engiri yaawe ei waagamba. Ekya kashatu, ku haraabe hariho ku oraabe nooreeba ngu otaaha nooyeshongora kwonka tihaine orakugambiire ati eki ekyeshongoro kyawe kikankwasa naahurira naabamu gye. Mbwenu onsaasire obe nooyeteeka obe nooshusha nk'omushomesa otaaha naashomesa abaana batarikuhika. Nooteekwa kwekyekinga hariho enshonga ahabwaki abaana baawe batahika. Haza enshonga egyo Ruhanga niwe arikugi, Omwoyo wa Ruhanga niwe arikugikworeka. Mwakyetegyereza? Haza ku okumara kugireeba, ekintu kyona nikiza kuba gye. Kwonka niinyenda kubagambira ngu ebyeshongoro byanyu bikozire omurimo gw'amaani munonga munonga aha kuhindura emitima y'abantu b'omu ihanga. Niinyine amatsiko naanye nyowe ntandikire kweta ninteerera ab'omuri Kampala omu boona abantu bangye ngu baije omu concert egi. Abantu bangye ahu bari hoona hoona naanye ntikuba naija nangwa kwonka nimbagambira nti mwije omu concert na hati omu baasi niija nimbagambira nti mwije omu concert ya Lilian mwije mutuhagire nka gospel engiri ya Ruhanga niiwe oparticipating. Niinyenda kusiima abo abasiponsaringire. Niinyenda kubasiima munonga munonga munonga. Mwebare kandi mwebare buzima. Ahabw'okuba ku murikukora nk'eki, abandi boona baabareeberaho, omu mazima goona omurimo gwa Ruhanga niguza kuza omu buteeka. N'ebyo, nyowe ndi omurokore nkajunwa, nkajunwa ndi omutsigazi muto, nyine emyaka 21. Yesu yanjuna, omukazi wangye nkaba ninza kumubinga musigu mwishiki w'abandi musigwire ninza kumubinga nataireho sande ibiri time frame kwonka ku Yesu yankwata rwagati aho ku naherize kujunwa. Omukazi ogwe na hati ebiri ebishatu okwikumi tutsya emyaka 50 omu bushwere. Noreeba Yesu ku akukora ebintu by'amaani? N'ahabw'ekyo nimbendeza okujunwa, nimbendeza okugumizamu nimubuurira engiri. Mukama abe. Ab'eishe-emwe reka twongyere uncle waitu kandi omweshongozi w'eihanga kandi a very great gospel artist 50 years in marriage emyaka 50 nyowe ndimu ebiri kwonka marriage is good Ab'eishe-emwe munkirize I take the opportunity Ate nyanirize maama waffe ate not only a mother but also a preacher of the word so Reverend Jolly you're welcome. Thank you. Mukama waitu Yesu asiimwe. Haleluya. Haleluya. Ninyetwa Rev. Jolet Mushabe, Yesu Kristo akanjuna kandi ndi omuriisa w'oburiisa obwa Biharwe okushanga omu Greater Mbarara Archdeaconry omu Ankole Diocese. Kandi nshwirwe, omushaija wangye nawe n'omuheereza nkaanye, he is an Archdeacon of Kaberebere Archdeaconry in Ankole Diocese. Praise the Lord. Niinyenda kutwara omugisha gw'okusiima Ruhanga munonga owampeereza omugisha naanye kwija kuba omwe aha bayatendinga press conference ya Lilian. Kandi niinyenda kumusiima Lilian am humbled ku yateekateekire eki yaija Yanyapurokinga, yangambira, Omu buheereza bwangye nyinemu akashonshorekye k'okushaba kandi ntwire ndi ntaseesa weye for many years. Yangambira, namugira nti nikibaasika kandi yanshaba aha myaka yangye ngu mbe niinye naaba matron weye. Praise the Lord. Nangwa kyabanza kungumiramu, kwonka ku naaheza naamwikiriza ahabw'okuba nkamubanza omu kweshongora kandi yaatandika okweshongora ari muto, ari mukye, mukye munonga niimureeba nti n'amaisho gangye. Akatandikana n'akeeshongoro karungi akaakwatsireyo akaabaire nikagira ngu, Yesu wangye niiwe ndikukunda omu nsi egi, Yesu wangye niiwe ndikukunda omu nsi ei. Akeeshongoro ako kakankorera munonga. Haleluya! Kuruga obwe, of course nkaitwe abakuru abaabaire nibabakira bakaba batuhikiirira. Kandi namwikiriza naikiriza kuba maama we n'okumumentaringa. Mukama waitu Yesu asiimwe. Nyenda tumuteerere omu ngaro ahabw'okuba arugiremu. Arugiremu yabanza eby'eivuro omuri Mbarara, now to see that ngu ariyo nareeta eky'eivuro, concert, aha Serena Hotel, really it's a big step. Tuteerere Ruhanga engaro z'amaani munonga. Lilian congratulations. Kandi naanye nyenka gwaba omurundi gwangye gw'okubanza kurubata. Mbwenu ezo t'embabazi ab'eishe-emwe? So Lilian, I salute you. Nyenda kutwara omugisha ogw'okweta abaheereza boona. Nyowe najwekyera abaheereza abakuruga omu Western Uganda kandi nimanya ngu boona nibamuhagira nakimanya. Nyenda kubeeta kandi ninzagumizamu kubamobilizinga ebiro 30 ngu twena twije aha aha Serena ahabwa concert ya Lilian tumusapotinge ahabw'okuba atwire nasapotinga ekanisa kurabira omu byeshongoro ebirikubuurira engiri kandi bikareetera abantu baingi baajunwa, abantu baingi baahumurizibwa. N'ahabw'ekyo itwe nk'ekanisa nituheebwa omugisha naitwe kujwekyera kwija kumusapotinga. Omu makanisa gaitu turiyo nituranga ebirango, nitugambira abantu kandi Lilian ninkupromisinga total support ebiro 30 nimba ndi naiwe tindaabureho ninza kwija nyija n'abandi baheereza nitwija n'abandi bantu nitwija nitumuhagira reero omurimo ogu ogw'engiri nigugumizamu. Niinyenda kusiima abeshongozi bataahi be nyowe ku naagiire omu buheereza obwaziirwe okweshongora. Okweshongora kukandeetera naaba omuheereza omu kanisa. Kandi ku naaza omu kanisa, naabanza naareekamu kakye ngu hati bo bagumizemu. N'ahabw'ekyo niinyenda kusiima abeeshongozi bataahi baawe kandi abatwire nibakusapotinga, abatwire bari naiwe. I want also to thank her supporters. Mwikirize mbateerere omu ngaro munonga munonga munonga. Mwebare kumukunda, mwebare kumusapotinga. N'ahabw'ekyo nitushaba ngu Tureete n'abandi ebiro 30 bibe eizooba ry'obusinguzi. May God bless you. Reka twongyere Reverand engaro z'amaani ba sebo na ba nyabo. Nitwenda kusiima abeshongozi abandi abari aha naitwe. I know I have a number of you in the house. You're most welcome. I also want to take this opportunity to thank the Lord for uh, Buganda Kombucha team. Abantu abo tu- banange mwebale kutwagala mwebale nnyo beebo Eh, ate ah, mwe- tweyanze nnyo tweyanzege Ka- akokunywako kyenkamanyiiko osigala nga bwoli Eh, osigala nga bwoli it does not compete with the holy spirit very important ladies and gentlemen abatulaba ate kandi nimwe abakundwa bitu abari aha West, TV West and Radio West nitwenda just to emphasize that twine abeshongozi bitu abarungi that started some started this press conference and some of you that are watching live didn't get the opportunity to see them so mbwenu munkirize mbanze omuzindaro ngukwase kamanda witu ogu omwami Twina just edakiika nk'emwe agambe ninga ayeshongore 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 then atwete si ekyo Twina nyowe nakuhereza omuzindaro. Mukama asiimwe once again. Uh, nabagambiire amazina ninye Twine Amasiko ku naijire Kampala 1998 ndikwija omu siniya y'okubanza owabaire ari Twine Amasiko banyeta Twina. It's a blessing, it's a great honor, it's a wonderful blessing to be on the team that is rallying before, rather behind my sister. Bibuli negira when etabaaza yo bweyaka gijje wansi w'ekitanda. Kati yefe abo abaalaba etabaaza mu mwanyinaffe. Kati tuli mu kugisindika leka eggwanga lyona likimanye nti ono omukyala Mukama amuyise. So we are behind her. We are letting the world to feel the warmth of the light that the Lord has shown in our sister Lilian. Ninye Twina Masiko, yenze Twina Herbert, kolo ngenda kubaawo. Neewuunya okwagala kwo nze, okwagala nga kungi gyendi. Bwe ntuula ebyo by'okoze, by'okoze olw'eri. Akalala twatandika babiri ne mukwano gwange. Nze natandika na si bya kyama. Netuyimba paka tukwaniriza mu studio zati kale enyimba zona tujja ziyimbako olwo mukama bw'omukisa mbayise mubeere. Amiina. Bane tukubire Twina engalo ez'amaanyi. There is one of the things that have changed my life in the gospel industry is a part where there's a certain man who sang a song and said, naye emirimu gyabula yonna gye yagenda okujja enateri ennaku neeruma kati yakola ki kati yafuuka ereeta tenda nti muki sasula abamu aha eki agaali agasiru awo kati nga boogera ku nze mwana wa gundi yajuna. Let me tell you, the first time I heard that song, I said, now in Ugandan history there's a song that speaks to us who struggled with chemistry and math, but now the Lord, it was only for it was only the Lord who made it. Now we want to thank you, Levixone. I don't think there is any uh, gospel artist, or not even gospel artist, I don't think there's a, an artist in this country that doesn't have a testimony about the two gentlemen. And uh, for now, allow me hand over to Levixone. Amen. So much. Thank you so much. God bless you. Banange Mukama abawe omukisa. Mwebale nnyo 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 mwebale kujja kuwagira sister waffe Lilian. Kino ffe we don't take this for granted wabula twebaza Katonda ku lw'obuweereza bwo. Twebaza Katonda ku lwa ng'oyimiridde. Ensi yasekereranga nnyo gospel music taata waffe abadde awa obujulizi wali you can imagine. You know, twebaza Katonda for all like the people who came before us, maama ne taata, nga abahereza emigisha munonga. Thank you for paving a way for all of us to follow. And uh, we bless God that you're still here with us. So ekino kikuwa ensonga lwaki omunauganda ali eyo oba gwe ali ewala ennyo ng'oli eyo ggulu ng'olirira ng'oli nebbi kikuwa ensonga lwaki olina okubeera ku show eno kuba yabyafaayo all the generations are there kikulaga nti omukyalo ono atambudde bulungi amiina waliwo wetukola ebintu nenoonoonya abakusookawo nga tebaliiwo so for me this really means a night to remember on the 30th amen so buli muntu weena abawesterners babetsire they have called you already this is the place to be please come we fill up serena for his glory amen teri muntu n'omu agenda twala glory eyo glory eyo ya katonda kyova olaba yayimirirawo mu nyimba zonna n'asalawo ayimbire yesu kristo bananga batana bagula tickets muzigule let this show sell out next week in the name of jesus so that we testify and we show the world that the god we serve is a great god amen so mwebale nnyo nyowe ndi ready for you guys kandi ngenda kukusima munonga thank you you know abarokore nibaba nibatu intimidating munonga nibatugambira okwo noharikuza kwijayo oh, oh, apo serena is for us the christians amen every venue belongs to god amen so whenever you're called please show up nina nokwebaza ba sister aba ba aba ba sponsors bona nimwebale munonga thank you for trusting gospel music naza kugambirayo ka story kamwe when i was starting uh, to do concerts in 2012 nkatandikira hana nka Sheraton na i called some sponsors they didn't even know my name very well they were like hey, gospel things ebyo we don't tetumanyi babikola ebyo you get ebintu byabalokola ebyo tetujja kuwagira I, I, what I did, I invited them. I was like, okay, just come and attend. Don't give me money. They came. 2013, I did the same thing. No sponsor. 14, I started getting sponsors. I think I've been sponsored by every beautiful telecom company you've ever heard of. And all uh, the drinks, Manu, Coca-Cola, Pepsi, bona bona ba sponsorinzeko. But it's because saalekera neeyongera mu maaso kubanga namanya katonda gwempeereza namanya nti katonda gwempeereza ye yekka asobola okunjakira ensi eno netegeera that what the perspective the mindset that gospel music is boring oh my god who even says such a thing how can you say that gospel music is boring look at this beautiful woman yatweza music mbere nimbagambira i love the calendar song i listened to this song when I was, at, when I was still i think in high school is it like 10 years or something you get so you can imagine so she has given us all the reasons to be there please please n'abeshengereza come we fill up serena and next time you go to gogo ebyo na za venue nezeitu Eh, tuze na kororo zona nezeitu it's for jesus amen so god bless you so much we meet there please buy a ticket buy the table eh, akapela agamba mbera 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 god bless you wangi ere neza kweshongera akuserena so mwebale mulungi reka twongerere Levixone engalo z'amaani up, up to now uh, We want to still thank all our sponsors, mwebare munonga. And as I earlier, I will re-echo again that we are live on TV West na Radio West, our wonderful family right there. And of course our big partners, Next Media, running this journey. Thank you so much with us. Mbwenu nitwenda kusiima Ruhanga owatureeta aha. And I believe that we are all here for one reason, one person and one purpose. So mbwenu munyikirize nshabe ngu ab'eishe-emwe abarabaasa munkwase reero twakiire omweshongozi waitu, our lovely sister. Ezi engaro tizamara, ladies and gentlemen, please put your hands together for none other than Lydia Nabasa. Karenda yaawe noogiine ni Yesu, ni Yesu. Abandi n'emipangiriro, iwe batakukanga nabo ebyabo bibashobeire. Mukama asiimwe, Mukama asiimwe munonga. Mukama asiimwe. Praise the Lord. Ndi Lilian Nabaasa, omweshongozi ou nkumanya gye ngu nimukunda munonga. Ku haraabe haine eizooba eryaranshemeize hoona eri eri izooba. Yes. Ninkira kwetiina kugira obwoba na ninsharinga na Levixone kumugira nti Kampala yandema. Kwonka ku naahika aha nyowe tinkaraga press conference omuri itwe Abanyankore nk'egi. Tinkagireebaga amazima. Kugira press conference ekagira abantu barungi, ekagira abeshongozi barungi, ekagiraho Reverend, ekagira abanyamakuru nkaaba, ekagira abantu b'ebitiinisa nkaimwe, naashemererwa munonga. Omuramwa, Twine concert ebiro 30 Okwamunaana okwezi oku. Haza ku nkugamba okwezi oku mpurira nayenda kugira pressure. Kwonka tihakiriho eky'okuhindura. Mwena abambeeriireho bambi mwebaare! Ruhanga abaheereze omugisha. Ninsiima sponsors bangye. Ninza kuguma ningamba omwe ninza kuguma nimbigarukamu. Tindi mugambi murungi kwonka ndi omweshongozi murungi. Ninsiima ba sponsors bangye abambeeriireho, abampiire sente kandi nyingi. Nimbasiima ntiine bugarukiro. Omuri abo niinyenda kutandikira ahari Buganda Kumbukya. Aba abantu nka ntaguma ngu ni banywani bangye kuhika aha ki banyorekire. Buganda Kumbukya nkateerera madaamu ka dayirekita Nkateerera madaamu ka dayirekita yagira akaguma nanzigira ati omugaiga takaizire ku ariija ati iwe si mugire ka guma ogikwise omugaiga arikumanyisa iba. Ku yaakyanteera ati rahuka kandi nituza kukuha sente nyingi. Ku nahikireho banyakiira kurungi. Tihaine owaabaire yansponsaringire my brother Levixone eki waanoogamba imwe haakiri haine step ei mwataire mpango kwonka nibenda obanze oyetooroore reero oti ririya ninkeshongora eki reero bakubuuze mbagoberamu nkahi but I thank God ku naagiire owa Buganda Kumbukya they gave me 8 million cash tihaine yaabaire yansponsaringire by that time hati nkarugayo ngomokire nkugira okay Nituza kukiteera omu iziina erya Yesu. Ezo ezi nintandikiraho. Kandi ba bandaganisa n'okugurira abantu tickets mbagurira buri izooba ori abakuteera reeta ikumi reeta itaano reeta zingahi. Ninsiima Ruhanga. Nkurasaho Radio West na TV West Vision Group. Um, MVP ariho? MVP ari nkahe? Eh, tiyagamba yatagambire nanyita. Ya MVP ninsiima Vision Group. Vision Group kurabira omu MV MVP nagamba yasharamu kugamba nagamba. Haza abatakumukyenga mbamukyenga kubi, kwonka naagamba amazima. N'omuntu akukwata akakuhera okahurira yantamu obumwe, kwonka akuhera arikukugambira amazima. Akugira ati reka kwekwatira aha, ati Kampala nibakukunda. So ku nkamugira nti nimwe mutwire nimumbanja ekiivuru Kampala. Of course Ruhanga niwe yagambire. Hati nkore ki? Yantwara omu Vision Group bampa full sponsorship. Ebirango byangye nibiraba aha radio na TV tindashashwire. Bakambarira ezi nkubaire ninshashura million nka makumi angaha ataano muri nk'abampiire ezo sente zoona. Ruhanga abahereze omugisha. Kandi MVP nyenda kukuha ebimuri byawe mazima. Ninkigarukamu bakira kukukwata kubi kwonka nogamba amazima. Aherize kunta omu top four omu beshongozi ba Western Uganda na n'abasacura barimu. Nakugambira amazima waganga ogange ogyende oyefeera kubi okigaikiriza orabaho. Orwo orugyendo turutandikire hamwe MVP. Ruhanga akuhereze omugisha. Naruga aha ba sponsors niinyenda kusiima Jonah Media. Yes Jonah ninkushaba oyemerere bakureebe. Jonah akahitsya aha kunyiizya. Nooreeba nibagira ngu abeeshongozi ekiriho hati, naagira ati ngambaho, ati na ninkushaba ongambeho hati onyeshabise konsati, mbwenu oshushe ngu abantu baaginshaba. Kwonka nkaba ndi aho Jonah nare naagira ati Lilian nitwenda konsati Kampala. Nkaba ntari ready yadde n'akakye. Naamuteerera naagira nti, Jonah, nyowe ndi omuntu orikukwata mporampora, tiinyine n'omuntu kuntomeza n'okunjabiiriza. Naamugira nti, Jonah, n'oha owaakugira ngu okore eki ekintu? Ahabwaki otaabanza waambuuza? Ati, Onsaasire, ati, bitooriize hi? Kwonka Ruhanga akagambira omuriwe. Ruhanga akuheereze omugisha, Jonah. Yes, akuheereze omugisha. Sponsors bangye, ninsiima Aba NBS na Sanyuka. Uncle Mark aija hanuya. Haine abandi abariho? Uhmm. Omu kiti ekyo nikyo kimwe Brenda my dearest, my dearest, my sister, my manager, my gamba n'ogu yemerera. Umm yemerera bambi. Ku haraabe hariho ekintu kirungi omu nsi omu n'omukiga. Yes, abakiga nibarungi. Brenda ogwo okureeba atakwenda takwenda kandi ya nayenda nowa president nakuhisyayo. Brenda ogwo niwe muntu yantwire omu state house obu nyeshongorera president omu 2024 a national prayer breakfast ahi nabaire ndi omweshongozi mukuru ahi nayeshongwire na Museveni akagira ati okay. Yes mama Janet akateera engaro n'ababaire bariho. Brenda nka ntiine program ya NBS Uncle Mark muri abantu bahango nitubatiina. Baha NBS Sanyuka shana tokubimanya Uncle Mark eh nka ntakwenda kuzayo nka ntiine plan n'emwe Brenda yagira ati rabaho nti Brenda ata Brenda kandi nakugambira yagira ati haza nyowe onyiheho. Tugyende n'omukiga murungi munonga. Yantwara, twahikayo bambi twabugana omwojo aherize kwitwa accident late Badru. Yatwakiira gye twayikirizana, twayikirizana kurungi. Brenda na sente ezashashwirwe niwe yazimpiire nkye. Ezi twashashwireyo Brenda akagira ati, Kora waatiina ija tuze aha akawunti nkwihireho sente kandi tindazikugarurire. Tindazikugarura akagira ati, ati nakuheereza reka tushayininge omuri Kampala. Brenda thank you. Tinkabasiimire aba NBS. Ninkusiima ntiine bugarukiro obumwe ntakaayebwa nooreeba omuntu noogamba bingi obumwe Brenda tihaine ahu atampikize bantu mwe. Tihariho n'aba ba ministers abu tukubugana it is because of Kiconco Brenda. Kandi omunsi omu buri omwe agira egamba n'ogu weye. Kandi tukore emikago n'amaziina. Haine offices ezi tukutahamu na Brenda tihariho okuhandiika mu kitabo nayihaho card ayoreka ati. Ogwo akiza kumbuuza ati, Raba tugyenda nkurora nari nka ntairemu omuguha nk'oku orikuriira embuzi. Tugyenda batwakiira gye batusapotinga abantu abaingi tibakukunda cameras. Brenda thank you so very much thanks for being a very beautiful good friend thanks for being a good promoter thanks for ogwo omutima murungi ogwo ogwo Ruhanga akukorere byona ebi orikwenda n'ebi otaramushabire. Yebare munonga. Uncle Mark, NBS, mwebare kuranga oburango bwangye kurungi. Nyowe nkaba nimanya ngu nimuza kutuha nk'akarango kamwe. Kwonka mbateera Lilian, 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 Lilian naabasa Lilian. Okiba nooraba oku omu kuba orikuronda ekikomando, eh twakurabye ku NBS. Ekyo it is a very big achievement. Mwebare NBS, CEO Kim Kaliisa omunsiimire, niijo nkagamba nawe yagira ninkunda ebyeshongoro byawe. Niinye oha arikumanywa omuntu nk'ogwe? Mbabazi, Uncle Mark yebare kwija, NBS mwebare Ruhanga abahereze omugisha. Aba Sams baija hoona? Tibaija. Mbwenu Lusam, Lusam Hotel haine owaija owabajwekyera? Yes. Ogwo omwojo aba abantu nibankunda munonga. Baguzire tiketi! Naje kugira nti murekyere aho. Lusam Hotel Ruhanga abahereze omugisha. Niinyenda kusiima Rev. Jolly. Ogu n'omuzaire wangye n'omushabi wangye. Hagira eiguru erya orushozi orwakora ki ninteera Rev. Aruhigura. Muzeeyi wangye Julius Muhoozi. Bambi mumuteekemu Julius Muhoozi ogu ni taata wangye omu music. Akaihura amabanja gangye nyowe ahabwangye agu ntakubaasize mutima gwangye otakayehimbisa. Yesu niwe akurinzire. Ekyo ekyeshongoro n'ekya muzeeyi. N'ekyeya akakiteera oba nka naazairwe tindikumanya. Ehi atingiriire omu ndongo naagira nti muzeeyi niinyenda ekyeshongoro. Agira ati tindakikuha nti oba okimpa oba tokimpa nyinza kukishohoza. Ku yaaherize agira ati mbwenu omucwi wangye noomanya ati kiteere. Muzeeyi tokumanya ekyo ekyeshongoro ekiriyo nikinkorera Kampala. Abantu bakuru boona boona nibagira ngu nituza kukuhagira because of this song. Ruhanga akuhereze omugisha na nafunire sente niinyenda kukuha sente niiwe Yebare Ruhanga akuhereze omugisha. Abeshongozi hati Herbert na Levixone nituba nitubatiina. Muri abeshongozi b'amaani omunsi omu. Kwonka nkohererezaho Herbert message namugira this and that yagira my sister it is ok hati shi kandi hati ebyo ebindi yagira humura I will be there for you mumuterere omungaro z'amaani munonga ntakakurebire sabisanira nkanza omu mirror omu kishengye kyangye nobura hati nyeshongora ndira nkiheza kurira hati ntebekane. Yes nikigamba ahari inye. Levixone Levixone emukonekitingirwe gye ntuura ninkutiina ninye oha ashutamire niiwe shaaha ezi am glad ah MVP akangira ABCD ah namugira nti nyowe kimama nti kandi hati wakurenzyaho ati Levixone n'omuntu murungi munonga nti nyowe Lilian nongira ota ngu mpikirire Levixone agira ati kwata enamba ye mugira nti bane wadiringa nawe ati aa gamba nawe nyowe nyiha amaaro agira nti tindi munyakyaro kwonka nimutiina Levixone nkamuhereza message yangarukamu kurungi namugira this and that yambuza ati ekindi noyenda ki okabe nonyendayo ki ekindi nohurira omuntu kuhurira mbwenu mwaba bamwe omuri Kristo Namugira nti nkorera eki n'eki ati I will be there for you ati na press conference ninkwija mwashutama aho obwire buringwa baana mwe mwebare kandi mutafayo nanye mwagira ebi mwagira nyowe munyete mbeshongoro nanye mumpe platform na sente ninzibahereza ahabw'okuba tindi mworo agaranga tindi mworo naningamba ekyo Niinyemanya ahi ndugire na n'oku naatandikire. Niinye oha orikureeta konsati omu Serena. Onate Embabazi, Obwo t'obugaiga bwa Ruhanga? Ya. Abeeshongozi abandi, Norman Shaka, yemerera. Norman nankunda kandi ninkukunda nokimanya, ebi nkukorera nobimanya, ebyokunkorera nobimanya. Kakuba noreeba nomwana muto wokuba warega amapapa ngateera ogaruka omu buteeka. Abeshongozi, Rob J wakindengyesa na ntakumanya ngu noija. Yebare munonga Hamlet webare. Um Wilson yebare. Disan Katoni on surprise ngyegyize oti haza ndiyo ninyija. Yebaare. Ogwo omwojo ninkunda ekyeshongoro kyeye. Ruhanga akuhereze omugisha. Mwena Ruhanga abahereze omugisha. Mbwenu twine konsati ninkigarukamu ebiro 30 Okwamunaana. Nimbeeta mwije ntahemukira Kampala muri kazaara mwe. Omu ngyero egyo niinyenda kusiima abanyamakuru. Yamaawe reeka kamera zoona ezintire muzimuse zoona tureebe. Nyamba onkwatire kamera ezi. Mwebaare! Ruhanga abaheereze omugisha. Twine tickets. Haza ninsiima Ruhanga ahabw'abo abariyo nibagura tickets buri, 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 buri. Ruhanga abaheereze omugisha. Ahi nkugambira twagiire nk'omu 900 ordinary. Mwebaare! Aba bakuru bangye omu music nibamanya eki kikumanyisa, Serena nibamanya eki ekumanyisa. By the mwebare kututeerera orubande, oba orubande norumanya? Mututeereire orubande rurungi. Kuri mutari imwe Kampala nkabaire nyije kurondayo ki? Kwonka noogira oti because of Levixone, because of Herbert, bakakikora nanye reka ngyezeho. Thank you. Twine tickets, abantu bariyo nibagura tables. Obu tuba nitutandika nkagira nti niinyenda kukora ekyafayo, niinyenda kutaho table ya miriyoni itaano. Ayaya ngu kiza kiza abu naashutamire nabo. Ngu reka otagwisa akagwe nangye nti niinyenda kukagwisa. Kwonka ku hariho hariho tables eziriyo nizitambura n'eza miriyoni itaano. I know my worth. Wanuma abantu then na Brenda yaiza kumpereza miriyoni itaano oine owagura table. Twaba turiyo nitutemba hariho omukazi nibamweta Sandra naruga Kazo. Yagira ati reka nkutereho miriyoni itaano mbukingira table yangye. Table za mbwenu tumanye level ziitu omu iziina erya Yesu. Tickets ordinary n'emitwaro etaano. Ninshaba mureke tuzigure tuzihuute ziho emitwaro etaano. Twine VIP y'emitwaro 20. Twine table ya miriyoni ibiri. Twine table ya miriyoni ishatu. Twine table ya miriyoni itaano. Abaaguzire nimbasiima ntiine bugarukiro, abatakaguzire mwije omu iziina rya Yesu Kristo omurungi. Niinyenda kusiima JBL. Akyariho? JBL, Ya, nimusiima nti nibwakyo niwe akuza kutukorera sound nk'oku yabigamba ebyo byona kandi nkamuhikiirira nyine obwoba na ndiyo ningambira Levixone nti concert ya Kampala apaana ati nikwo okwe ku namuhikiriire ya yankorera kurungi nimusiima ntiine bugarukiro kandi omuhiki obambe nantakukumanya omuhiki wangye onyambe nanka Tricia oyehandiikise nza kuha Platform oyeshongore. Yeah, Zakeza platform oyeshongore. Omuri ekyo niinyenda kusiima ekanisa ya Kitara. Ekanisa ya Kitara eyebembeirwe Vicar Karyeija. Aba abantu banyakiire, banyakiira kurungi, bankorera kurungi, baaguza tickets banguza omuri Kampala. Nimbasiima ntaine bugarukiro. Ntakeyongyeireho aho na niinyenda omushaija wangye aije. Batakagira ngu ndi aho basyo. Omushaija wangye aije. Ogu n'omwojo wangye. Nimureeba taine nshonga. Ruhanga akumpeere omugisha kandi ninkusiima omu maisho g'abantu yemereraho kakye ahabw'okumpeereza chance ahabw'obutaremezamu bakayashamu bakagira ati otazayo nimba ntakuzayo kwonka yebare kundekura nkaza kuheereza abantu. Ya concert ebiro 30 Okwamunaana nituza kutandika shaaha mwenda z'eihangwe zenyine. Omweshongozi w'okubanza naakuza aha siteegi shaaha mwenda n'edakiika makumi ago 20. So mwije kare, mwije omu bwingi, twine abeeshongozi barungi hati baaba bonka abu mwareeba tokureeba ngu ekintu ni gye. Twine abeeshongozi barungi baingi abarimu Julius Muhoozi, abarimu Rev. Jolly Tumushabe, Ebyeshongoro byawe bitukurize kurungi, abarimu my brother Levixone, abarimu Herbert, abarimu abarimu Tricia, abarimu Norman na n'abandi abataija. Twine abeshongozi baingi. Eryo izooba nimanya, ninteekateeka kandi nimanya niza kuba ery'omuhendo omu magara gangye n'omu magara gaitu twena. Nimbeeta mwije. Abarikwenda tickets nobaasa kwija aha Serena reception obuze tickets za Lilian Nabaasa. Nobaasa kuza aha um aha Piato restaurant aha Lumumba Avenue ya Piato restaurant aha Lumumba Avenue Nakasero ninga oze aha Baguma Hotel. Ninga shi oronde Lilian Nabaasa tickets nituza kuzibahereza. Precious. Precious ogwo omwishiki nintambura nawe yemerera yemerera nintambura nawe n'omukiga mbwenu bantuma ou otaine ngu hakiri waremigwe nywana omukiga. Then hariho abari abantu abakwenda ku travelinga kuruga Mbarara because of Lilian Nabaasa because of 30th concert. Abarikuruga Mbarara Tugizire omugisha twapataningana na Global Bus. Hariho baasi ya Global noshashura emitwaro yaawe munaana. Eriho transport, eriho na entrance fee. Kandi ninsiima Ruhanga abantu bariyo nibabukinga, nibabukinga, nibabukinga. Ruhanga abaheereze omugisha. Faizo yemerera bambi. Yemerera ogwo ogwo n'owa TikTok. Yebare. Yebare twakushemererwa. Hariho tiktokers abandi abari aha abu nakubaasa kuba ntayanjura? Eeh muri baingi Ruhanga abahereze omugisha. Omu ngyero egyo omu speech yangye niinyenda kwakiriramu omuntu haine ebintu ebi ariyo nankorera ebirengire bikarengana nkagira nti oh my God aherize kugura three nobu nandiyo nimbagambira nti tables za million itaano ziriyo nti wow aguzire three Tables za five million omuterere omu ngaro. Ijo obu omubugana omurundi gw'okubanza akagira ati Lilian noyenda abantu kandi abantu mbaine, noyenda sente kandi sente nziine mbwenu byona ninza kubikuhereza. Yes aherize kunyihaho tickets bibiri ataano ezo ni shilingi zingahi? Sente nyingi. Yampa yaagira ati zimpereze nziheereze abantu bangye. Bibiri ataano omuntu imwe abakozire concert omuntu yakuha tickets bibiri ataano ekiro ekyo nkabyama nagwejegyera. Niinyenda kukwakira Honourable Mbabazi Advan, nyenda kukwakira omu speech yangye, nyenda kukusiima omu maisho g'aba bantu boona ahabw'ebintu ebi oriyo nonkora, ebi naagamba n'ebi ntaagamba. Ebi ntakaabaasa kuteeka aha kamera. Kandi nimba mwine n'eby'okwenda kugamba omu iziina erya Yesu, na ninshaba munyikirize muheereze akazindaaro abaramutsyeho kandi agire eki yaagamba. Webare munonga Lilian, abanyamahurire, abagyenyi bakuru, abeshongozi, Buri omwe omu kitiinisa kye. Nyowe ndi Advan Mbabazi, Omunyakampala, Omunyambarara, Omunyantungamo, Omunyarukiga. Ndi omushuubuzi kandi ninkunda music munonga munonga ya Lilian. Na ntakabire kumumanya already nkaba ningyenjoyinga kandi munonga. Mbwenu ku nagetinga in touch nawe kyayongyera kunteera omuhimbo. Nagira nti oh this is okay. Mbwenu akaija yampikiirira. Yaagira ati, Niinyenda kugira konsati ebiro 30 Okwamunaana. Ninshaba ngu oije oyatendinge kandi onsapotinge. Naamugarukamu nti, Iwe eki waakora n'okushaba ekiteeto obugimbi. Abarakyenga orurimi orw'empaho nikwo okw'empaho. Naamugira ngu ndaza kukuhagira, nshwenze omuri banywani bangye mbamobilizinge kandi na physical attendance yaitu it is guaranteed ne sure deal. Tinkabaasa kubigambira aha byona orabimanya kwonka bikyeho ebi nenda kugamba ahabw'enshonga y'obwire n'ebi. Nyowe na guruupu yangye nari tiimu yangye abu orikumanya, ku wangambiire omuntu tatambura wenka, omuntu tarya wenka, okukwatanisana n'ekintu kikuru munonga. Naanye nkagira nti, Aha konsati ya Lilian tinkabaasa kugyenda nyenka. Naanye naaza omuri banywani bangye naagira nti, Bantu ba Ruhanga mwe, mwije tushagatire omwana waitu atushange kunu ashwatibwe omu mikono shi? Baagira ngu kihikire. Ku ngiiremu naayetooroora, ndagira ngu zirakuba zaayeyongyeire. Hati naanaayisa miriyoni 26 n'emitwaro 20. N'emitwaro 20. Kandi ziriho aha. Naija nazo ziri hanuya. Kandi kirenda ngu ozakiire omu izina rya Yesu. Kanshabe munywani wangye ou tutwire turi kumobilizingamu turi kwirukanga, ija, ija Boaz obu butumwa tubukwase Lilian omu butongore kwonka omurimo gukyagyenda omu maisho. N'ebyo bikye, webare kunyakiira kandi tukyayezirikire kuguma tukutairemu amaani. Actually abeshongozi ab'owaitu mwaguma mukaija kunu mutuhikiirire naitwe tubahe emikono. Ageteeraine nigo garaata eigufa, engaro ibiri n'okunaabisana. Mwebare munonga. Mwekiro eki naanimbagambira, waabuzirwa kuba omukiga, Nywa naye omukiga. Ogu ni Honourable Mbabazi Advani n'omukiga, Kiconco Brenda n'omukiga, Precious n'omukiga. So Mbwenu ebyo byona Ruhanga abaheereze omugisha. Wabura ku naakuba ntaine eki naagamba gye nainga eki naagarukamu gye, nimbaasa kukihaburwa nainga kuhuguurwa nkishoboorore kurungi. Kwonka Ruhanga abaheereze omugisha. Achievers. Yemerera yes aba n'aboojo ba kitara eminyeeto ya kitara baheza kugura tickets nka 30 Ruhanga abaheereze omugisha. Hariho munywani wangye ogu owayemerera aha owagamba Macklin ogu ni munywani wangye akanywanisa omunyabuzaare weye w'omugaiga munonga wa Kanungu. Hati ku naaherize ntyo naagyenda, agaranga wansapurayizinga na ntakukimanya ngu nooza kwija. Ebaare anko mureefu nankunda, nampa sente, nambeeraho kandi agizire ati, Ninza kwija. Nyowe ninkunda sente, ee kwonka nimmanya kuzironda. So naashemererwa yebare munonga. Nibyo ebyo. Sponsors bangye abu ntaku eh, mama w'omwishiki wangye w'omweshongozi yebare kwija kiki kaawe nituza kutambura hamwe kandi ninkushabira Ruhanga akwimukize akwimutsye. Nyowe tingira kisiraani tikikambahoga Norman nimumureeba na n'abandi abakutambura nanye takasigara nikyo kimwe kyangye. Mbwenu ninkuraganisa Okukwatiraho kwonka bitari bya sente ahabw'okuba naareeba muziine yes ninza kukwatiraho. Aba media Isingiro TV arahi? Ngu yaaza omu rushekye ogwo omwojo takumanya kuteera shekye ogwo omwojo niwe Isingiro TV. Hariho abantu nyowe abu ntwire nindeeba aha TikTok aha mikutu yaabo yangira ati reka nkonekitinge baije bakwate omukoro gwaitu ni banywani bangye namugira nti tinyine sente yagira ati nibaza kumpereza omuzizi ahabw'okuba nanye baranyeta owaabo ngire eki nabakorera na ninshaba obagambire aho nabo tubamanye abakwasa kuba baija. Hariho? Sky Soldier just oh Sky. N'oha? Ogwo. Ija tukusiime bambi. Sky Soldier. Mm. Yebare. Eh, eh, ori n'omunyankore? Eh, wabuzirwe kuba omukiga w'omunyankore. Eh, yebare, webare kumundetera. Ondiijo n'oha? Braise arahi? Eh, kori akaana kato. Yebare kuhaisa omukoro gwangye ekitiinisa. Ondiijo n'oha? Okay. N'oha? UG Daily ija kunu yaaba kureeba. Naiwe ija ofune chance bakureebere aha. Eh, ogu n'omugisha. Nakugambira. Oba bintayanjura nibaaha Ruhanga wangye. Okay. Salt Media. Ogu n'oha? Ogwo omwojo n'oha? UG yebare yebare munonga. Ed B. Yes. Yebare. Amiina. Ori kanywani kangye karungi. Yebare. Amiina. Yebare waija wankora gye Ruhanga akuhereze omugisha. Mukama ampe emotoka. Amiina eyi oyine nimpurira ngu notambura ekigyere kimwe kiri aheeru. Ruhanga akuhereze omugisha na na GNTV, ogu nakora aha GNTV, Ruhanga abahereze omugisha. Family TV, Ruhanga abahereze omugisha. Salt Media, Salt Media barahi? Yagyenda? Salt Media, thank you so very much. Ogu omwojo tumwebaze niwe yankonekitingire na na tiimu egyo yoona na bakama baayo. Ruhanga akuheereze omugisha. Salt Media egi timbahiire n'orwataano na rumwe. Mwebare kuranga oburango, mwebare kunkunda mazima. Nyowe tinyine eky'okubashashura, Ruhanga abakorere ebi murikwenda byona. Uncle Mark, tihariho ekintu ekirikunyesimisa kushanga ngu ori omugambi wangye w'eizooba eri. Nimpurira ngu mpikire naagomoka. Ruhanga ori omuntu muhango omu ihanga omu, kandi ku naakuhikiriire okampeereza ka warm welcome, wanyakiira kurungi wagira oti otakaafayo ndaza kuba ndo. Haine n'ekindi eki turiyo nitupuraninga omu iziina erya Yesu. Ruhanga akuheereze omugisha Uncle Mark. Ningarukamu onyebarize CEO Kin Njoto omweshongozi w'omunyakyaro ow'Isingiro yaagira ngu webaare. Mwena, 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 reka nyemerere obumwe. Iwe ori oha mukazi? Tash Media. Ruhanga akuhereze omugisha. Iwe ori oha? Prince Pop? Ruhanga akuhereze omugisha niryo eryo. Hariho abaine aha iwe ori oha? Ogu? Ah? Wow. Aha, Grosh TV bakufollowinga. Ruhanga akuhereze omugisha. Akojo kangye ako nikaha? Anthony. Okay. Ogwo omwojo niwe ariyo naguza tickets za Kyambogo kandi ziriyo niziguzibwa nkoku okureeba gye Kyambogo University. Ruhanga akuhereze omugisha. Abintayanjura mbwenu. Tinkaabamarayo tikokwe? Kureka Ruhanga abataayaayire, abakorere byona ebi murikwenda. Ebi mwamushabire n'ebi mutaramushabire, Ruhanga ababimpeere. Ninsiima sorry ninsiima aba management ya Serena nayo kunyakiira kurungi tekungumisiza tekunkora kubi Ruhanga abahereze omugisha. Mureke tweshangye aha ogundi omurundi ebiro 30 Okwamunana omwezi ogu shaaha mwenda z'eihangwe tubeshongorere ebyeshongoro tushemererwe eizooba eryo nitwe abakukunda gospel music mureke tuzeho out. Tukwe banywani bangye. Wilson Byamukama nantakwanjwire mbwenu mbarira nendeeba. Aha ku hariho haine omuntu arikunyesiimisa n'ogu. Ogu yashanga nibangambaho kubi reka nkyeyo. Nabashongyera. Eh agira ati Lilian ogwe? Ayongyeraho naye enda aine esimu na recording. Yebare kunkunda Ruhanga abahereze omugisha mwena abenshongozi abanyamakuru abashubuzi abantu ba Ruhanga mwena again imwe barungi mwe I cannot take it for granted okuba hanuya tikugira ngu mwamwine kubaho apana mwakikora ahabwa rukundo na nahabwomurimo gwa Ruhanga Ruhanga abahereze omugisha mwena Uncle Mark ninkushaba ogaruke nakazindaro kawe. Thank you. Ab'eishe-emwe reka twongyere Lilian engaro and please clap for yourself for being here. We, we, mbwenu Livingstone yayagambire ngu all venues are ours. Eh, nitwenda kusiima Ruhanga ngu I think this year we have over conquered Serena. On the 7th of November we will still be coming back for Levixone. Eh, so mbwenu the problem with his concerts is you don't get time to sit. Every time we are standing jumping because every song you think it is. Lilian, nitwenda kukusiima for we also want to thank people of Isingiro. I, we, I have seen through different comments, especially someone posted a video yesterday, kandi nyenda kusiima aba Isingiro for a very big Isingiro family is planning to travel that morning just for the concert. But I think the Isingiro people should travel a day before. Isingiro ti 7 hours. Eh. This road is nomanyirira ebintu bya Kamwengye bya 8 hours. Two and a half. Eh? Two and a half. Two and a half. Eh. From Isingiro. Shana wano obuza VPN. So nti- Uncle Mark ayebare kunyusya murungi we. Eh. Yebare. Nikyo nkukundira obuteeka na ba MC barungi. Eh. Yebare munonga. Kuri ntasiima gavana wa Isingiro Aaron Turahi nanintoora nkahi bantu mwe. Yamaawe woine engaro ibiri nyambuzi tumuteere. Ogwo chairman wa Isingiro district nyowe ninduga Isingiro Ngarama. Nkamwe nka nka nkamuhikiirira yangira ati ija. Yanta omu kanso nibagyeta bata tinkumanya. Ebyo ebirikwebembera district mbwenu nikyo ekyo. Kyekyo. Akaba aragiira iwe oine sente muheereze ezi, iwe oziine muhe ezi, iwe noburabura mukwate emitwaro nk'abiri. Omu district eizooba nkarundaana sente nkandakye kuronda abakuumi. Chairman, Isingiro TV kwata video egi. Chairman, Gavana waitu wa Isingiro district Omwami Aaron Turahi, Ruhanga akuhereze omugisha na n'abebembezi ba district ya Isingiro. Ruhanga abahereze omugisha ahabw'obushagiki obu mumpire. Turahi nawe ori aho Haabaho ebiro nka bishatu anteerera ati, Hoona tiwaahwiremu n'obu nkuba nyinemu nimugira nti mpwiremu. Agira ati, Mbugana petrol station egi, akwata eki yaakwata akimpeeza ati, Irooko otambuze omurimo. Ati, Nitwenda eisingiro eze aha maapu. Ati, Titukwenda ogwe Kampala. Aaron Turahi, n'executive yaawe, kanso yoona, district team yoona, Ruhanga abaheereze omugisha. Thank you Uncle Mark. Amiina. So mbwenu turi ebyo titwaheza. I'm only going to ask that we'll all get to our feet and say the Before that, words. Uncle Mark, Yes. let's have MVP agye eki yaagamba omu mazima. Eh, ka, eh, kamanda shi kunani MVP. ngo shitamye aha. Yes. Eh. Eh. So MVP arikwija Yes. munsaasire bambi obumwe najabiiriramu. Niinyenda niinyenda kusiima Honourable Minister Bright Rwamirama. Yes. Niinyenda kusiima Honourable Minister Bright Rwamirama ahabw'eitafaari rihango eri atiire aha music industry yangye. Ah, aka ntwire ninkora concerts eyahererukire eka eri omu 2024. Ku naamwesya agira ati Lilian ogu ti nk'omurundi gwa mushanju ndikuba omugyenyi waawe kunu omu West. Ati waaba otakozire concert Kampala otarigaruka kunyeta. Namugira nti hati noreeba Kampala ahabw'enshonga egyo agira ati nakugambira ekyo naheza. Honourable Minister Bright Rwamirama Mukama akuhereze omugisha yebare kuba itafaari kuntekaho eh kunteeraho eidaara ry'okwambukiraho. Yebare kumpereza obuhabuzi, sente na n'ebindi. Honourable Minister Bright Rwamirama Mukama akuhereze omugisha. Tugumizemu. Mwebare abantu abari aha from different TV platforms. MVP niryo eiziina but ninduga n'obutumwa kuruga aha TV West, Radio West. Nizo zikukirayo kupromotinga music ya Western Uganda. Lilian mumanyire obwire buraingwa kuruga ahari zero to where she is right now. Actually akwija Serena eki atarabagambira haine artwork ei yabandize kukora Naagibinga, naagira ngu egi tekuza Serena. Twaza aha twabiyomberamu, akaba aine ekiteeteeyi kiriho akamuri, naagira nti nookunda akamuri? Naamugira nti aa. So artwork eyaabandize nka MVP nkagibinga naagira nti egi tekuza Serena. So omuri ekyo twihamu this beautiful artwork for Serena. So mwamuri okwo mukara MVP akugamba nyine abakunyikiririzamu and we deliver results. Tukwakira omu top four nk'oku nkugambire ngu atugire omu top four ninshaba Levixone obe ori aha twaruga omuri eki at least mukoreyo akeshongoro ensi ekashemererwemu at least tusiiringe tusiiringe ekya top four twaba nitwija omuri Serena ebiro 7 November tukushemererwa kimwe so na n'ebyo nimbakiira mwena aha Serena tukusapotinga Lilian tukusapotinga Levixone hamwe n'abeshongozi boona abariyo. Agu Tricia she's a young upcoming gospel artist niiye namugira nti aa ntumu omu rujungu rugamu guma okangemu orunyankore kakye kakye she's at UCU she's doing law but mugize nti aa nti obu oyine talent notakubifosinga ebitabo nobishoma na music noba nogikora twine na munywani witu nibamweta Eddy natuyamba kuguza tickets omuri Kampala waaba noyenda gas nakusapurayinga hoona aheeri Eddy kyangye n'abantu bakumanye. Kwenda ngu omuntu okwenda gas omuri Kampala nobaasa kumuhikirira nakuhisaho gas yawe so nibyo bikye ebinkubaasa kugamba for now. MVP Kamanda. Music Rufaro. Yebare kikama. So. Alex, Alex ari nkahi? Alex Gatabi arahi? Ija omu maisho. Alex ogu haine ebintu byanyambireho na n'ebyo ebi mukureeba aha mpurire nateerwa omutwe. Alex ija bambi. Ni munywani w'omushaija wangye akamunkwasa. Bakashoma hamwe nibaruga hamwe. Muramu wangye. Yeah, akagira ati mbwenu obu waaza Kampala hariyo munywani wangye Alex atakuyambeho. Alex ogu nawe aine empaka nyingi nagamba eki agira ati waatakikozire nimba naabirugamu. Brenda naamumanya. Kwonka tukikora tureeba twa succeedinga. Eki eki murikureeba aho nyowe omwazyo mpuriire omutwe gwayesiba omu kuteekateeka. Naamugira nti Alex noomanya naakuha enamba ezi otagira eki waagaruka kumbuuza n'eki? Yagira ati manya ebi ebintu hati ntandikye nti niiwe orikumanya. Kyabonera tukwe bakuteerere omu ngaro. Alex thank you so very much. Obu twatandika orugyendo manya ngu nooza kuruha mpaka ebiro 30 Okwamunaana. Ruhanga akuheereze omugisha. Hati naaheza. Hati ab'eishe-emwe nituza kuba twineyo some media interviews at the end in case waaba oine ebibuuzo waaba oine ki we will have some questions asked by our media personalities and the rest of us let's stand up and say the words of the grace. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Spirit be with us all now and forevermore. Give your neighbor a high five and tell them we are ready for Lilian Nabasa live in concert at Serena. The parent is Turyaheebwa Dickson and the child is Ani? Turyaheebwa Esther. Kambeera gwete nk'omugisha ngu ishe wa Turyaheebwa Esther. Wahangura school fees. Mbwenu na hati egyo eshaaha n'amashemererwa gonka. MTN MoMo ebeereho. Mbe ninyiga sita 165 sita munaana ziro hashi kushashurira omwana school fees. Tokumanya omugisha eriza gwija owangye ninga nkyakare nigubaasa kuza owaawe. Mwebare munonga. Otafeerwa. According to